Aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei, ʻo wau ʻo Lono ʻIkuā, a me aʻu nō ʻo Kēhau Peʻa, a aia māua ma Hilo nei ke hoʻolaha nei nō hoʻi i kēia haʻawina. Mahalo a nui i ko ʻoukou kākoʻo mau i ka ʻōlelo a ke Akua, a nui ko mākou hauʻoli e um, hōʻike manaʻo no kēia mau mea, a me ia manaʻo e naʻu nō e pule i ka pule wehe kākou. E hoʻomalu kākou, ʻauhea ʻoe e ke Akua, ka Makua mau loa, eia nō hoʻi mākou, ke pulou nei nō hoʻi ko mākou mau poʻo i mua ou, a e hōʻike ko mākou hoʻohihi, ko mākou hōʻihi a aloha aku iā ʻoe. E nonoi aku nei mākou iā ʻoe e noho pū me mākou, a e noho pū nō hoʻi kou ʻUhane Hemolele me mākou i mōakāka nā manaʻo, a i mōakāka nō hoʻi kāu mau poʻe kānāwai iā mākou. A e huikala mai ʻoe iā mākou e ke Akua no ko mākou mau hewa, a nāu nō e wehe i ke alahele a e mālamalama nō hoʻi ko mākou mau keʻehina a pau loa. E kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A ʻo ia, aloha kākou, no laila, a eia nō kekahi māhele e kālele ana i kēia lā, a ʻo ke kumuhana, ʻo ia hoʻi, e hoʻokō ʻia ana nā ʻōlelo hoʻopōmaikaʻi i ʻōlelo ʻia. A ʻo kekahi mea nani no kēia kumuhana, ʻo ia nō nā mai, mai ke Akua mai kēia. A nāna e hoʻohiki mai ana, a nāna nō e hoʻokō ana i kāna mea, kāna mau mea e hoʻohiki mai ana iā kākou a pau, ʻeā, kāna mau keiki hiwahiwa. No laila, ua makemake e hōʻike ma, ma loko o kēlā māhele, kēlā mokuna hoʻi, o ke 45 kēia paukū e ʻōlelo ʻia mai ana. A makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe, e Lono, manaʻolana e hiki ana Hiki. ke Okay. Hiki. A ʻōlelo akula au iā lākou, Mai pīhoihoi ʻoukou, no ka mea, i ka wā e hiki mai ai kēia mau mea a pau, e ʻike ʻoukou e hoʻokō ʻia ana a ʻōlelo hoʻopōmaikaʻi i ʻōlelo ʻia iā ʻoukou. ʻAe. Nani. ʻAe, nani, ia, no ka mea, e like me, a, nui nā laʻana i loko o nā palapala hemolele e hōʻike ana i nā mea āna e, e ʻōlelo ana, ʻo ia nō nā mea e, e, e hoʻokō ʻia ana. A i loko o kēia mokuna nei, hōʻike ʻia e pili ana nā kānaka, nā lālā o ka ʻekalesia, o ka ʻekalesia hou e um, hoʻomaka ana e, um, e ʻākoakoa mai ana, bapekiko ʻia ana. A wahi a kaʻu i ʻimi noiʻi ai, ma lalo iki o 2,000 poʻe. A aia Wow. ʻae, no laila ke, ke ulu mai nei ka ʻekalesia, ʻeā, no ka mea, a ua hiki mai kēia hōʻike ʻana iā Iosepa Kamika, a i loko i loko o hoʻokahi makahiki ma hope o ka um, o ka hoʻomaka ʻia, hoʻokumu ʻia ʻana. No laila, ʻAno nui kēlā helu. Nui kēlā ʻae, helu no yeah, hoʻokahi ʻano makahiki. nui, yeah, ʻano nui, yeah, ua um, yeah, ua hoʻomaka ka poʻe he nui e um, e hele a pili i ka ʻekalesia, a ua hoʻonui pū ʻia ana ka hoʻomaʻau ʻia ʻana o ia, o ia mau kānaka Yeah. kekahi, a a ʻo ia ke kumu no ka pono e neʻe haʻalele i ko lākou mau home, nā mea i kūkulu ʻia ai, nā waiwai a pau, ia, a hele ma kahi ʻē no ka palekana. A ʻAe. ʻae, no laila, Pilikia no ka mea, ʻōlelo kūkulu, kūkulu, eh? Kūkulu a hoʻomaʻau ʻae, ʻia a neʻe. Kūkulu ʻae, hou, a hoʻomaʻau ʻia neʻe. a haʻalele. Neʻe mau, neʻe mau. E. Neʻe mau, ʻae. No laila, e hiki ana ke ke ʻano hoʻāʻo ʻia ʻeā ka naʻau. Ha, E. Yeah, nui ana ka hana, hana nui, hana nui, a eia naʻe, oh, he aha ka waiwai o kēia ʻano hana a laila, pono e haʻalele. Yeah, Pīhoihoi ka naʻau, eh? Pīhoihoi ka naʻau. hoihoi, ʻae, ʻo ia nō, pīhoihoi. No laila, ʻo ia ke kumu a kāna i ka poʻe, mai pīhoihoi ʻoukou, yeah, e like me kāu i heluhelu iho mai nei, yeah, e hiki mai ana, a no laila, e hoʻi mai ana nō ke Akua a ʻo Iesū, a hiki ke ʻike ma kēia kiʻi, a kekahi nani ʻē aʻe, ʻeā, ʻaʻole ʻo ia waiho wale iā kākou, aia nō kākou, aia nō ʻo ia e e aia ana nō ʻo ia me kākou i ka wā e pono ai ke kōkua, yeah. No laila, he nani ka hoʻomaopopo ʻia ʻana mai kona ʻaoʻao hoʻohiki a hoʻokō. Um, eia kekahi kumulāʻau fiku, ʻoiai ʻaʻole kākou ʻike nui ma Hawaiʻi, ua ʻike wau i kekahi um, kumulāʻau fiku, kekahi mea liʻiliʻi, eia naʻe, ʻaʻole like me kēia mea nui uh, ma ke kiʻi nei, ma ke kiʻi aka nei. A ʻono ka hua. Um, Akā, ʻo kekahi manaʻo aʻu i ʻike ai e pili ana kēia kumulāʻau fiku, ʻo ia nō ka maluhia a me ka ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana mai. No laila, ua noʻonoʻo wau, oh, like kēia me ke kukui, ʻeā, no ka mea, i ka Hawaiʻi, hiki nō ke hoʻopili ʻia kēia ʻano kumulāʻau me ke kukui, ʻoiai ʻo kona uh, manaʻo nui, ʻeā, ʻo ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana mai, ka mālamalama, pēlā aku. A no laila, Makemake e hāpai ʻia kēia mau paukū he 36 a i ke 38 um, i kēia mau kumulāʻau a hiki pehea e hoʻopili ʻia ai i ko kākou ola. ʻOiai, ʻo kēia ka wā a kākou e ʻano kakali nei, ʻeā, i ka hoʻi ʻana mai o Iesū. Uh, so, no laila, he aha ana ka hana i ka wā e kakali ʻia ana kona hoʻi ʻana mai? Uh, makemake wau e noi haʻahaʻa iā ʻoe e Lono e heluhelu i kēia mau paukū ʻelua, a laila naʻu ke kolu ma kahi kiʻi aka aku. Hiki. Aia a hoʻomaka ka mālama, ka mālamalama e pohā mai, e like auaneʻi ia mea iā lākou Me he ʻōlelo nane lā aʻu e hōʻike aku ai iā ʻoukou, e nānā ʻoukou a e ʻike aku i nā kumulāʻau fiku, a e ʻike ʻoukou ia mau mea me ko ʻoukou mau maka, a ʻōlelo ʻoukou i ka wā o lākou e liko, e liko mau ai, e liko mai ai, a ʻoi ʻōpiopio ko lākou mau lau, ua kokoke mai ke kau mehana. Mm-hmm. ʻO ia. No laila, uh, kēia mālamalama, um, wahi a, ʻo kēia mālamalama, ʻo ia nō ka ʻeuanelio. Yeah. Uh, ka ʻeuanelio, ka mea e kōkua ana mai iā kākou e ʻike na Iesū, ʻo Iesū ka mea hoʻokō, ʻo Iesū ka mea e hoʻōla ana, a ʻo ia ka mea mālamalama, a e hiki ana ke hoʻi, hoʻi aku i ke aupuni o ka lani, inā nō a nānā mau a hahai aku i kona mālamalama ʻana mai, ʻeā, ma o kāna ʻōlelo, a ma o kau a ka ʻeuanelio. No laila, uh, ʻae, uh, e, e kokoke mai ana kēlā kau mehana, ʻeā, kēlā wā āna e hōʻike mai ana, um, e hoʻi mai ana. No laila, E hoʻomākaukau kākou e manaʻolana aia ana nō kākou ma ka ʻaoʻao o Iesū o ke Akua i ka wā āna e hoʻi mai ana, ʻaʻole ma kēlā ʻaoʻao aʻe, ʻaoʻao aʻe. Yeah, um, ʻae, e hoʻomau i ka ʻaoʻao o ka mālamalama e kū i ka maluhia e like me kā Lono i ʻōlelo ai kēlā pule aku nei, yeah, e um, hāliu aku i ka leo o ke Akua. No laila, ʻo kēlā kekahi mea, a laila ka paukū hope, a laila e nīele wau iā ʻoe e Lono i kou mau, kou mau manaʻo ma hope iho. A eia nō kekahi mea a noʻonoʻo wau e hōʻike ana i kekahi kumulāʻau o ke kukui ʻoiai he kamaʻāina loa iā kākou ka Hawaiʻi, ka poʻe e noho ana ma Hawaiʻi. A A eia nō ka paukū hope loa, ke 38. Pēlā nō auaneʻi kēlā lā a lākou e ʻike ai i kēia mau mea a pau, ia wā lākou e hoʻomaopopo ai ua kokoke mai ka hola. Kokoke mai ana ka hola e hoʻi mai ana ke Akua. No laila, e ʻike kākou, ʻeā, i nā ʻano hōʻailona i loko o ko ko kākou ola i hiki ke makaʻala, hoʻomākaukau, ʻeā. A makemake wau e hōʻike i kekahi mea i kupu mai, i kupu mai ai i nehinei. Aia nō wau ma ka ma ka Civic Auditorium, ʻeā, no ka lā hope loa o ka Mele Manaka no ka craft fair, ʻeā, ka wā kūʻai hele a pēlā aku. No laila, ma kahi o ka hapalua hola ʻekolu, um, aia nō māua ʻo kuʻu hoa e, e nanea ana, e ʻai ana. No laila, hiki ke lohe ʻia ka, ke kanaka e ʻAʻole ʻo ia ʻuā, eia naʻe, ʻo ia nō ka mea ma ka ipu leo e hoʻolaha ana i ʻike ʻoukou i loko o kekahi hapalua e pani ʻia ana kēia, kēia wā o ke kūʻai hele. No laila, e, e, e ʻeleu ʻoukou, e kūʻai hele, ʻeā. A kēia ʻano leo āna e ʻōlelo ana, a kēia ʻano leo āna e pohā mai ana, ʻaʻole ʻo ia he pohā e you know, me ke, me kēlā, uh, me ka hoʻomakaʻu wale, wale aku. Um, he leo heahea, he leo ʻoluʻolu i ka poʻe e, e ʻoukou e hoʻomaopopo, e, e pani ʻia ana i loko o ka hapalua hola. A laila, uh, hiki koke mai ana ka wā i ka hola ʻehā, no ka mea e pani ana ma ka hola ʻehā. A, a ma hope o 29 mau minuke, well, i loko o kēlā wā, he 29 mau minuke, a hoʻomaopopo, hoʻomau aku kēlā wahi wahine, ʻaʻole wau kamaʻāina i kona inoa, akā hoʻomaka ʻo ia, hoʻomau ʻo ia i ka ʻōlelo, E ʻoluʻolu, e nā, e, e ka poʻe a pau, e ka ʻohana, e, e ʻeleu ʻoukou i ke, i ke kūʻai hele a, a pēlā aku. A laila, hoʻomau ʻo ia a hoʻokani pila, hā, hoʻonanea mākou, a laila, hoʻokahi minuke ma mua o ke, o ka, uh, ka hola ʻehā, ʻōlelo ʻo ia, E ka ʻohana, ʻo kēia ka wā pani ana, no laila makemake e e uh, e hoʻomaopopo aku iā ʻoukou, pani, mahalo nui, a hui hou, a hoʻomaka kekahi poʻe wāhine ʻē aʻe e oli, e oli mahalo uh, uh, iā mākou ka poʻe a pau. A ua nani nō i kuʻu naʻau, i kuʻu mau pepeiao i ka hōʻole, i ka hoʻolohe ʻana i ka ʻōlelo a ke oli. He oli e uh, oli aloha, akahai a pēlā aku ke ʻano o kāna i hoʻopuka mai ana. A ua pā kuʻu naʻau i ka hoʻolohe ʻana i kona leo. A ma hope o kēlā, ua um, ʻōlelo ʻo ia, okay, e pule ana, e pule ana no ka pule hoʻokuʻu. Um, A ma hope o ka pule hoʻokuʻu, a ua nani ka pule, pule ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma hope o kēlā, ua hoʻomaka ʻo ia e hīmeni. E um, Hawaiʻi e kuʻu, a laila kū ka poʻe a pau i ʻō a ʻō o ke, o ka Civic. A ua nani, ua nani ka panina. Ua noʻonoʻo wau, wow, pau kuʻu wahi pā, ua pā kuʻu naʻau i ka lohe ʻana, i ka ʻike ʻana ka poʻe a pau e kū ana a ʻaʻohe nānā ka lāhui, ua kū lākou, kū hou mea lā, ua hōʻihi ʻia. He kohu leo heahea ʻoluʻolu, a laila, a ma hope o ka hīmeni ʻana Hawaiʻi Aloha, hoʻomaka ka poʻe a pau e haʻalele. A ua nani nō ka haʻalele ʻana iā Civic. A ua noʻonoʻo wau, makemake wau e hoʻi, e hoʻi kēia makahiki aʻe a launa hou ma ka hopena o ka lā, o, ma ka Pōʻaono. No ka mea, hō, he aloha kēlā, he aloha kaʻu i ʻike maka a, lo, a pā ka naʻau i kuʻu wahi naʻau kekahi. Ah, a ua noʻonoʻo wau, hiki nō ke hoʻopili ʻia kēia pōʻaiapili i ka hiki ʻana mai o ke Akua, kona hoʻi ʻana mai, no ka mea, nui nā hōʻailona ma ka honua e hōʻike mai ana, e makaʻala, e mākaukau, no ka mea ke, ke, e hoʻi mai ana wau. A laila, i kona hoʻi ʻana mai, e e ʻōlelo ana, ua hōʻea wau. Akā, me ka leo aloha, manaʻo wau. A laila, e lilo ana he lā nani no ka poʻe mākaukau, a laila, nani ʻole, ʻeā, no ka poʻe mākaukau ʻole, ʻeā. No laila, Mm. mahalo wau i kēlā ʻike kino aʻu i ʻike kino ai i nehinei iaʻu ma ka Civic. Makemake wale e hōʻike kēlā moʻolelo iā ʻoukou a pau. He Hawaiʻi au a he Hawaiʻi haʻaheo au a nui koʻu mahalo i kēia lāhui o ka o ke aloha. Mm. A no laila, ʻae. A lāhui ʻōlelo Hawaiʻi i ka poʻe a pau, ʻaʻole nānā ʻia ka lāhui hea, eia naʻe, aloha ʻia kākou a pau. He mau keiki kākou, he mau keiki hiwahiwa kākou na ke Akua. No laila, me ia manaʻo, makemake e nīele aku iā ʻoe e Lono, inā nō he manaʻo panina kou no kēia haʻawina pōkole nei. ʻAe, mahalo kou hoʻākāka ʻana mai no ia mea, ka hoʻi hou ʻana mai o Iesū. A he hola, he wā i hoʻomākaukau ʻia, i hoʻoholo ʻia e ke Akua, ʻaʻole hiki ke hoʻololi ia manawa. Akā, ʻaʻole mākou makemake, ʻaʻole kākou makemake e hoʻomakaʻu i nā kānaka no ia mau mea. No laila, e like me kāu i ʻōlelo mai ai, e e puana, e hōʻike nō hoʻi, e ho e hoʻopuka ko mākou manaʻo, um, ko mākou aloha me ka leo heahea a me ka leo ʻoluʻolu, e like me kēlā wahine, ʻeā, ma ka Civic. A inā pēlā paha kākou e hana aku ai, ʻaʻole nānā ʻia kākou he mau poʻe pupule. A noʻonoʻo ʻia kākou he mau poʻe uh, aloha. Yeah. And e like me kāu i ʻōlelo ai, nui kuʻu haʻaheo i ko kākou lāhui i kēia hopena pule. E hōʻike i ke aloha ma Mele Manaka. Mahalo nui nā poʻe alakaʻi i hoʻomākaukau i nā 11 mau mahina no kēia mahina hoʻokahi. No laila, nui nā lima i kōkua a kākoʻo, a ʻo ko mākou, ʻo ko kākou mau nanea nō ia, e. E kūʻai hele, launa pū me nā hoaaloha, he wā hoʻohauʻoli, hoʻolauleʻa kēia a ka Hawaiʻi, a me nā lāhui, nā ʻōlelo like ʻole a pau e komo mai i loko o ko kākou hale. A pēia pū i ka wā a Iesū e hoʻi hou mai ai, he, he nui a ākea nō hoʻi ka hale a Iesū e, e komo pū kākou a pau loa. Mahalo e Kēhau. ʻAe, mahalo iā ʻoe, Lono. No laila, e waiho ʻia ana kēia haʻawina me ke aloha iā kākou a pau i lā pō nani no kākou a pau, no ʻoukou hoʻi. A no laila, e waiho ʻia ana ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. Mahalo. ʻĀmene. A mahalo e Kēhau, ke aʻo ʻana mai, ke aʻo kūpono ʻana mai. A noi aku wau iā ʻoe e pule. Pule wehe no kēia, ka panina o kēia hālāwai nei, ke ʻoluʻolu. You know. E ke Akua mana loa, he wahi mahalo kēia iā ʻoe, kou aloha nui, a me ka hōʻike ʻana i kou aloha ma o nā. palapala hemolele. A i loko o kēia hālāwai hōʻike ʻia kou, kou aloha nui a mahalo wau iā Lono i kona noho pū ʻana mai ma loko o kēia hālāwai ka ka hiki ke, i hiki ke kūkā kamaʻilio e pili ana kāu ʻeuanelio ʻoiaʻiʻo. Mahalo nui i, um, i nā alakaʻi o ka ʻekalesia e uh, hoʻomākaukau ana kēia mau palapala hemolele um, i hiki ke um, heluhelu ʻia e ka poʻe a pau. A no laila, makemake e mahalo aku iā ʻoe e ke Akua i kou uh, aloha nui a me ka, ke noi nei mākou iā ʻoe e hoʻomau ma ka noho pū ʻana, hiki ke launa a mau ka ʻohana, ka pilina maikaʻi, ka pilina aloha, a me ka hoʻomau i ka um, walaʻau ʻana e pili ana nā mea aloha, nā mea e um, ʻoiaʻiʻo e pili ana i kāu ʻeuanelio. I hiki ke um, hoʻomau i ka manaʻolana e kakali ana iā ʻoe a kou hoʻi ʻana mai. No laila, e hoʻomau mākou i ka hana kūpono, nā mea i hiki, a hoʻomau i nā, i nā mea a pau e hōʻike aku, e mālamalama a i ka poʻe a pau. No laila, ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana me ʻoe ma ka inoa o kāu keiki, kāu keiki ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. No laila, mahalo nui.